2 days back, we witnessed some great Raphei's talents, and the game just got upgraded today, tonight. Are you ready to witness the talents? Yes, I am more than ready. I hope you are all ready. Nathum saikorali yangtālaga ningyāng ungnaiye. Hiyākha kasik atamli, iva chonthang iram football vākhayang chi painkiller ungshaidai. Ball na hivak vākhava, hivak vākhava. Cheer kasāwui kachot chi. Chieina players bingla chotnat leira, i masācha kachot kha. Kha chithāsālala nathum saikorana rāngarumkahai chiwui vang nathum saikorali iwui appreciate kasā phongshok lei, ningyāng ungnaiye kachangkhat, Rapheinaobing. Apāng akshida kaphel yos cho. And to our viewers online, I hope you're also excited. I wish I could show you the excitement again. It's even more than last time. Viewers bing, nathumla ningyāng unglāk eina yangmilu. Aja hiwui audience bingla maithāda da pamda khaleine. And the finalists are more than ready. They're ready to take over the stage. So before we begin, I'd like to call upon my co-host, Mr. Ngakuimi Kamkara. Woo! Rapheinaobing maringphāli khalei! Maringphāli khalei! Yangtākhava mi 2000, 3000 kazipda khalei akui theida leiye. Akhon chinaomang mang shokla maringphāli khalei! Aja hiva ithum talent na puikahai ithum witness sāngarumra. Chieina contestant bing hi 12 contestant leida lei. Chieina athum katongala ready sāser kahaine. Aja hiva ithumna the best of the best kapangkhuilaga Rapheiwuili khipāna talented leimeithuini khala kajipa chi aja ngayā ithum kachivana witness sāki kajine. Kathā, maringphāmara ajawui? Maithā thaora. Ajawui hiva kachangkhat ithum katongana contestant bingwui vang akshida, wow! Woo! Wow! Mi kachivali greetings mida lei. Ayarwui eina rākazangbing apāng khangayangla. Rapheinao makhaning, nganingkālu akshida. Cho, athumbingwui vangla ishi Rapheinaobingna pāngpānglāk eina kaphemisa cho. Kala khipāshi unit na paimeithuida rāzanghaida akshida vaokayangla. Khipāshini? Pe. Pe pāshiva. Khipāshi hi, khipāshi? Chingchui CV wui vang ithum katongana pānglāk eina pāng kaphemisa cho. Woo! Ashiwui spirit hi kachangkhat mayāngai yang. Chieina, latluishitda viewers bing, online li yangda khaleibing, nathum regret sāda leira ajava. Khiwuivang khala jilaga ara ithum hi rock and roll hi athum, ara ithum hi chongda, chongkha sālaga ithum katonga ringphāngarumki kajine. Chieina online li pet li zangda khaleibing chila thuimihaolu, thuilaga thuingoklu arama. Chieina ithum exciting sālāk kahai program ithum kachivana witness sāda lei. Chieina yarui kachivali the first edition Raphei's Got Talent 2024 li nathum kachivali welcome sāda lei. Ithumwui program hi ara mathang mathang haophok taosei, yaruila ngaraibinaira. Ngarai kasān maraira. Chieina ara ithum, let's seek a God's blessing. So I request Mr. Mayonbi Ongkhai, the former president, for the opening prayer. Thank you so much. Arui ngazinwui Raphei Got Talent final wui program haophok khavai ithum yarui saikorana Varewui sokhami pongrumsei, seihā sāsei. Achonthang tarik 9 eina haophoklaga arui ngayā rāshungda chingri Vare eina thanrākhamiya Rapheili leikashiya Kasā Akhava Varivara, arui ngayā ithumna Raphei Got Talent program singkahaora. Varivara, na mazangakha ithumwui program saikora hi aremana. Mikumona sākhangai, vākhangai sāsālala, nana mikahaiya nawui talent chi, Varivara, ithumna maphākhuitheiakha aremana. Arui ngayā ithum Raphei Got Talent program hi singkakā manga eina mi kachivali Vare nana mikahaiya talent chi phaningkhuida, kala chi nali chihamlaga ot sāvākhavai kala mirinli ringvākhavai phaningkakhuiya ngayā program khangasāngasakmilu. Rapheiwui Got Talent program singkakā mangā hi eina Raphei khangachei kala rāzangda khaleiya saikorawui mirin chi Varena lei kaji shānkakhuiya ngayā ngasāngasakmilu da, ithumwui program hi mahaophokranglakha nawui pāngli horsangmida lei. Nawui lukhamashan kala nana mayāmihaoda program hi chingri Vare eina haophokda kupsangngasakmilu da, akhamang kaji Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Mr. Mayonmi Ungkhai, the former president of RKLD, ningkashi kachungkha mida lei. Ithum arui event hi kick off sāhaosa. Yaruibing kathā, ready masārakhala? Achiva sound system la fit ko. Facebook li complain sāngai naobingla achiva masāluimara ko. Akhama khi kapisakni khala matheimana chiya, RKL wui sound system hi fit sākahaina chieina ithumwui sound engineer wui vang panglāk eina, wow! Wow! To kick off the event, I request Mr. Riyami. Mr. Riyami hi ishi Rapheili leishilāk eina rāzangkahaina, artist akha sāda, ana ithumli special number akha perform sāmira. Chieina ithum kachivana Riyamili ngarok kakhui sāda panglāk eina, wow! Khanuithotwui ngachaili laa sātheilāk kahai, promising leilāk kahai singer akhana. Chieina phonda Riyamina stage kāmamanda ishi Raphei naona nalila leishiya kaji otsak sāda ishinala memento akha present sāngaida lei. Riyamiwui vang panglāk eina pāng kaphemisa cho. Oh, ishiva chinao mangla. Online li leida khaleibingva khi phaningra? Panglāk eina cho, pāng kaphesa. Riyami fans bing. Riyamiwui fans bing. Check. Check. Ladies and gentlemen, presenting you Mr. Riyami. Riyamili leishilāk eina ishi Rapheiwui shong eina memento akha present kasāna, muffler akha. Chieina panglāk eina pāng kaphemisa cho. Riyami, welcome to Raphei. Thank you. Jila. Maringphāna thui jide. Khare sāda chamlāk kahai laa akha eina vākaosa. Yara mathang mathang tāmanaosa ya. Chieina The Beatles wui Let It Be hi sāngarumsa. Cho. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree that there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. There will be an answer, let it be. Thāleila, thāda. Ningshilākle. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine on till tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be, let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Cho, ningshilāk ko. Hello, check. Ningshina kachangkhat eira Riyami nali, iwui wuklung phungshoklaga machitheikapai chang. Ningshina kachangkhat eira, your presence means the world to us. Aramala sāluiphara, chieina yaruina honchingching eina honluishitsa. Aruila ishiwui contestants bing kala judges bingna ready sāmahun leilaga laa khanganāluishitsa, Mister Rinyapam Shatsang. Actually, yarui saikorana pāng kapheilaga welcome sākhuisa. Check. Check. Guitar kakhang kami jo. Check, check. Check, check. Aruin laa sāki kajiwui amingna Hero by Family of the Year. Sātheida leiakhava, sāngarumsersei. Let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. Just wanna fight with everyone else. You masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else while holding down a job to keep my girl around. Maybe buy me some new strings and her a night out on the weekend. We can whisper things, secrets from our American dreams. Baby needs some protection, but I'm a kid like everyone else. So let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. Just wanna fight like everyone else. Ooh, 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 ooh. So let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. Just wanna fight like everyone else. You masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else. Thank you. Thank you so much, Mr. Rinyapam. That was so soulful, emotions puiting and sāmi kahai chiwui vang ningshi tarākha phongshok leiya. Ara ithumna judges bingwui pāngli horsangmili athumna contestant bingli hāngkhangai leikha. Good evening, Raphei. Rapheinaobing, maringphāri khrei. Ringphāi, ajawui rākazip Raphei Got Talent hili witness sārumda khalei nathum rāzangda khalei saikorali, iwui ishi judges kathum chiwui mathun sāda ringkaphā salamla mida lei. Kala langmeida ajawui contestant bingli good luck. Mahaimeiranu kaji hi rimeikapta hāngngaida lei. Kakhane sāda, ayāwui selection chili kateokha slight changes, confusion khalei vang, confusion la maningmana. Calculation sālaga same points ungkatāna kha points chi ngarai kachā chi makhuiluila akhamangli vaoshokmi kahai, mi akha miss out sāthuikahaina. Chieina ningyāng maungda ishi chi yangluishit kaji atam tharanli points chi ngaraichā sāhaokida akha add sākahaina. Kachangkhatta ayā ma ishina tharā khuira kajina kha achiva tharāda akha rānganingda lei. So, ithumla mikumona, atam shirotlāk eina, katotlāk eina, arui ngalāngda milu kaji sāhaokida, ithumla calculation li kateokha, chikathā, mung kathā kateo zangkahaina. Ta 1 points, 2 points differences khalei vang eina chithāda add rāsālaga tharā khi kaji chi tharāda hawankahaina. Kha phākhameina. Kala chili akha mataikasang akha sāda hānghaoga. Raphei Got Talent kajina hi live ko. Arui ina matuida khaleila live li zatda leira. Raphei Got Talent mi katongkha ayarli pamda khalei, Delhi li, Mumbai li yangda khalei, Imphal li, Ukhrul li yangda khalei, mi kachungkhana, Tangkhulnao kachungkhana yangda khaleina. Chithāhaokida, hili rākasā atam tharanli, nawui best, mathāmeikap kaji chi khuishokmilu. One. Secondly, ina expect sākasā pava, ajava, laa kasāmang maningla, dance kasāmang maningla, apong ngatei ngatei ngateida jokes naola, discipline ngateiteidala, thāda rāzangsakngai kajina kha kathaora. Ishi Rapheiva, mathāmeikap kaji hi laa kasāli, dance kasāli ungda kahaili daola. Yang, china, ara ishina yangki kaji hi phangā khuishokluira. Tharāda akha leida lei, chiwui ngachai chili phangā khuishokluira, ashi phangā hi sāluishitluira. Akashida sāluishitra. Chi sāpaiakhava nathum sā saishonkhava sā sāsālala, sānda chang hoksālala. Chi, tākam eina sākahai chi sāluishit, sāluishit jiakhava, thāda, mamathānāluim, khamathā chila mamathānāluimana, chieina sāpaida leira kha nangda. Contestant bingli pokhangai pava, sākahai pa chi maningla, yang, khangatei rāsāmiluilu kaji pa hi hāngluishithaoga. China, arui changva, chi ishiwui pokhangaina, the criteria remains the same, everything as it is. Chieina arui, athum contestant tharāda khani china pick up sāhaira, ara mathang mathang, ishiwui host khanina hāngkhami atam tharanli, rāsāmiranu. Naomeikapta, ishina pokhangai pava, hili confusion kateo khalei haokida, nathumna arama hili kānganinglaga kākahāng atam tharanli, nawui contestant number, name, khu chi mathālāk eina hāngmilu. Chi important sāda lei, ithum chiwui athishurda note kasā sāhaokida, chili confusion khalei kahaila leida lei ishiwui alungli. Chieina sāpaida leiakhava chi mathālāk eina hāngmilu kaji pa hi. Yang, nashi chi horchak eina hāngmilu, ningshilāk haira. Hello. Ningshilāk haira, Sir Soraya. Ara, contestant number 1 li atam mida lei. Contestant saikorali all the very best. Nathumna ichichāwui serial number kala aming chi kahāngmilu. Hello, check. Just 1 minute. Arui atam hi laa sākup kahai thili, ithum judges bingli interaction sākhavai atam kashikha mira, chieina laa sākup kahaiwui thili mazangmila nganingmi sālu. Hello, check, check. Hello, good evening, Raphei. My name is Sonali and I'm representing Chingjaroi Ngachaphung and my contestant number is 8. And I'll be singing That's My Church by Maren Morris. I've cursed on a Sunday, I've cheated and I've lied, I've fallen down from grace a few too many times, but I find holy redemption when I put this car in drive, roll the windows down and turn up the dial. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. When Hank brings a sermon and Cash leads the choir, he gets my cold, cold heart burning hotter than the ring of fire. When this wonderful world gets heavy and I need to find my escape, I just keep the wheels rolling, radio scrolling till my sins wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Thank you. Hello. Hello, check. Your range is impressive. That was Miss Sonali. Matāmifulo. Sonali, Miss Sonali. Miss Sonali na matāmifulo. Stage li alungthungli. Alungthungli ungmaningmilu. Yaruibing kathā mamathā rui chi. Church li atam midalei. Sonali. Ina judge number one jihaolei. Ina, okay. Nawui choice of song, that's very good. My Church is one of the best song, even in the gospel. Ara hili akha nawui khamathā. Firstly, nawui khamathā ina hānghaoke. Nawui song choice chi mathāya, langmeida nawui voice modulation, voice control chi, chi mathālāke. Kha akha shong jiakhava performance chi. performance hi kateokha crowd lila interact sālaga ringphāmeida sāngasakngai. Yang, kala, I expect you to the fifth finalist. Of course, things could happen. Magic could happen. Okay. For now, that is it. Thank you. Thank you. Good performance. Yeah. After all, good performance. Ladies and gentlemen, that was the first performance of the first edition Rupai's Got Talent 2024. Ladies and gentlemen, let's welcome the second contestant with a round of applause. Akhon chinao mangla. Ladies and gentlemen, presenting you Damaris Kumra from Nungbi Khullen. Hello, Jake, Jake. Guitar chi adjust sāmikila? Good evening, Raphei. Iwui mingna Damaris Kumra hoye, laga iwui serial number na 2. Ina arui laa sāki kaji hina driver's license. Got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But today I drove through the suburb, crying 'cause you weren't around. And you're probably with that blonde girl who always made me doubt. She's so older than me. She's probably in but today I drove through the suburbs. 'Cause how could I ever love someone else? And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. 'Cause you didn't mean what you wrote in that song about me. So you say forever, now I drive alone past your street. And all my friends are tired of hearing how much I miss you, but I kinda feel sorry for them, 'cause they'll never know you the way that I do. Yet today I drove through the suburbs and pictured I was driving home to you. And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. Oh, and I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. 'Cause you didn't mean what you wrote in that song about me. You say forever, now I drive alone past your street. Red lights, stop signs, I still see your face in the white cars, front yards. Can't drive past the places we used to go to, 'cause you know I still love you, babe. Sidewalks we cross, I still just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. 'Cause you didn't mean what you wrote in that song about me. So you said forever, now I drive alone past your street. You said forever, now I drive alone past your street. Thank you. Hello? Hello, Miss Damaris. Hello, Miss. Okay, your choice of song was really good. Thank you. And I feel that you expressed the emotion of the lyrics, the singer, so well. Mirin kayākha leishimān haira. Pokhuisa mapokhuipai, vāhānkhuiluipaima. Nangkachot maningsa vainunga. Ningring phāngasaklaga, ngasotnāli sālaga. Last break, last break nada, hai kapfulaga. Last break china khalei, shok. Thang thak, ukatsa haida, ukhuwa sali, angli pasang mana. China kayāri ne? Ni 52. Ki mui khala, angli samphang hai, ni hai. Kachin atam ungwi haida. Ngasotnaoli, ngasoda, atuili ha. Joy! Woo! Yanglu, achikhani tho, shipshi ni cropping, kashikhuilaga. Lachi kashipshi lama, rep rep ti mati kachapam haira. Khanda irinliva, khikha sākashap maleilākma. Phaninglu machukhuilu, achi nawui mirin. Kathak nangda chotmaningsa vainunga. Ningring phāngasaklaga, ngasotnāli sālaga. Last break, last break nada. Hey, last break china khalei, shukla sa. Cho cho. Kayāri ne? Ni 50. Ki mumui khala, tari samphang haira, ni haira. Ngachin atam ungwi haida. Ngasotnaoli, ngasoda, atuili ha. Yoi! Thank you, thank you, thank you. Ningshilāk haira, Raphei Tiger li yaruina shida pangpanglāk eina kaphemilu se. Ara winners hi declare sāhaoki kajina, chieina yaruibingna ningshi eina ichichāwui seat li kapam mihaolu. Atam chi rākahaina, iwui apāngli winners bingwui list hi leida khaleina. Yaruibing, kathāli maringphāt lei do? I am having a wonderful night. I hope you two are enjoying. I can see that a lot of you are enjoying actually. Laga ajawui participants bing hi itui lam leilui jina. They are on a different level. Laga RKL is one of the biggest platforms, if not the biggest, in Tangkhul yang. Hikathā platform hi, hili nathumna participate rākasā hi, kachangkhatta ningyāng kachangkhat leilaga, Raphei's Got Talent kaji hi ajana kharena. Hili nathumna participate rāsākhami hiwui vang kachangkhatta ningshi kachangkhat lei, chieina nathum participate bing vang ashita pāng pānglāk kaphemisa cho. You guys did a wonderful job. You guys are already winners. Yang, chieina, hiyākha kahaka platform hili, ara, ajana khare sāda, RKL wui Raphei's Got Talent kaji hi haophok kahaina yang. Laga, I think we have done a very good job. I think we've begun very well. So, participants bingwui vang, judges, host, kala wonderful audience, ithum saikora hi mathālāk eina haophok haira da shitsanga. Ara, we're only gonna go higher. We're created for greater things. Yang, we're only gonna go higher. Raphei is gonna go higher. And the next, the second, third, fourth Raphei's Got Talent is gonna be even better than this. Imagine if the first one is this good, can you imagine the next, the next, the next ones? It's gonna be amazing. Chieina ithum yarui saikorana rārāda khaleiwui vang, kala aja participate sākahaibing vang pānglāk eina akshita pāng phemiluisa cho. I have the list and oh my gosh, I cannot contain my excitement. The five finalists, the finalists, you guys were amazing. I cannot even put it into words. And to all the participants, even if you weren't selected, even if you aren't in the three winners, you guys did a great job, and this is not the end of the world. Everyone right here, including me and your fans you have created along the way, will keep on cheering for you and keep supporting you throughout your careers. All the best to everyone. Now, drum rolls, please. I don't know if there's a drum. Dun, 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 dun. The third position goes to, any guesses? Any guesses? The third goes to Damaris Kumra. Akshita pāng pānglāk eina kaphemihaosa. Winners bing china iwui khanukli line up kasā milu cho ningshinara. Congratulations, Damaris. You are wonderful. In the second place, we have, in the second place, we have, any guesses? I think this one is very deserving. Everyone is very deserving. The second one goes to Mayarmi from Bhoi. Woo! Congratulations, Mayarmi. Now, the final. Oh my gosh, I'm actually gonna cry. This one is so deserving. This winner was so good, so good. I don't even have words to describe his performance. And I'm sure everyone felt the same way. Ningyāng ungnai hikathā mi Rapheili kazang hi yang. The winner goes to Thothing Soro from Chingjaroi CV. Everyone, congratulations, Thothing Soro. Ladies and gentlemen, these are your winners. Woo! Nathumwui vang, there's a, thāda haklāk kahai gift, award ngarānmida khaleina kha chi special sāmeikharda minaosei chida arui ngayāva mamiluimara china. We just wanna honor you and just, you guys are just amazing. All the best. Thank you so much. Ara, information mikhavai akha leileiya, chieina atam milei, kha kāmilu. Information akha mihaoke. Ara azingli whisky akha tātungda lei chi, khipāwui khala tākhuilu da chi. Information khami akha ngasāhaoke. Gypsy number MN01S0276. Gari number hiwui key shimānhaira, chieina kachikathā mibingna samphangda leiakha, please eina ishiwui compere chiwui pāngli kharāmilu. Chieina, leikashi Rapheinaobing, nathumli thangthang, nathumli information khami, kala ithumwui chithei khami athishurda nathumna cooperate sākhami vang nathumli ningshiya. Nathumwui khang khanganā chitheilaga ishi LOC, Local Organizing Committee wui eina ningshi kachungkha mida lei. Aruila ithum zatvāki kaji hili nathumli akha khani cooperate sāmi khavai polishitka. Ithumwui thing hi, mei thing hi, ngathor yao jina, chieina ngathor pung 9 eina tangda nathumli yaoda lei. Nathumli mikahai helpline number chili nathumna before mavāranglaga ali dial sākahaiwui thili nathumwui thing chi rākhuimilu kaji hi nathumli hāngluishitngaida lei. Kala leikashi volunteers bing, nathumli nashi convener wui na phekachā mangarumsei da ngakaorāluishitda lei. Chieina volunteers katongkhana mashoimila, arui ithumwui talent night kupkahaiwui chi chingli hall hiwui alungli ngaraimisālu da nashiwui convener na saklāk eina ngakaorāda lei. Vareshinaobing, ithum haokaphokli seihā sāya, kakuplila Varewui sokhami pokhuilaga ngathān khavai sāsa. Saikora seihā sāsa. Leikashi Vare ningshiya, Rapheinaoli nana atam atamwui athishurda ithumli hikathā event rungkhangasakwui vang, Vare masotla khayāla nali mida lei kho. Vare ithumna sāda khalei saikora hi khamashung kala kaphā ot kala ithumwui talent shichinlaga nawui vang masot chigatda leiakha, Vare masot khayā chi nali miserranu, sākathei kala vākathei saikora hi Vare nawui eina samkaphangna kaji atam kachida mamalaila, Rapheinaobingna Vare nali mangāli hailaga ithumwui talent chi shichinserranu kaji hi Vare ithumwui seihāna. Ngayā hi Varena chingri eina Vare ithumli talent mikahai chi show sāngasaklaga ithum perform kachungkhala sāhaira. Saikorali kakhuiala makhuiala saikorali nawui sokhami chi ngaraichāda tāshungmida, Vare zatvāki kaji mirinli Vare mashungmeida, kala zatvāki kaji mirinli Vare athum leida khalei talent chi Vare lungsanmeida nali seihā kasā eina ngasoda shichinmishap khavai saikorali nawui sokhami tāshungmilu. Ngayā hi Vare nana pongda ithumli ngasokhami vang ningshiya. Aruila ithumli shim ungshung chaoda kapi eina tangda Vare nana ngasopimiluishitlu da ithumli ngatangkhami Proho Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Cho, saikorali good night. Hello.